Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián UN Human Rights Council ottu ziyán niki statement diye, Bormar uore pressure diye, Myanmar military attacking civilian in Rakhine UN. UN e dase hoódde ki buli hoile, Bormar military ókkole civilian mani public ókkolor uore attack gorer, public ókkolor uore attack goredde, endilla civilian ziín niki hono niroforad, nirduc, ziín hono ekkanot baza nai, manúic inore zulum gorer, ítarare hamla gorer, tarare torturing gorer, tarare hottú bombari gorer, nizottú guli fire gorer. Manúic iín ehón UN e hoódde ki buli hoile, yián war crime or bútore golibo, yián war crime buli hoiyóre UN e hoiye. Hoiye UN attack in Myanmar. UN e Bormare attack goijje Rakhine State could be war crime. Rakhine State or maze ehón ziín soler, iín war crime, genocide, crime against humanity, war crime. To war crime, yián dase war crime óibo de yiánore UN e hoór. Tolla Rakhine State or maze ehón ziín mamala soler, Arakan State ot, e do dase, Bormar dase extremist do vigilante ziíne maramari gorer, tara maramari gorok, lekin am public or uore, civilian or uore dase firing goron, yián war crime or bútore. Tolla yián dase United Nation e yián war crime de yián tara dase sinno goijje en hoódde. Yián war crime, zuddo oforadi, tara war crime or bútore goille en hoódde. Tolla oi war crime en hoódde óile civilian, am public, zetara hono ekkana baza nai manúic inor uore dase firing goron, manúic inore guli fire goron, manúic inor uore hottú bombari goron, yián war crime. Tolla yián war crime or bútore goille, yián war crime or bútore goille en hoódde. UN ottu dase Bormare uáno huciyari diye de ki buli hoile, ibare condemn goijje, yián joldi bon goro, ar public ókkolore protection diya foribo en hoiye. Public ókkolore protection no diyore dinottu din aró beci zulum gorer, beci marer. Manúic ókkol gór bari sára ói giyé goi házar házar. Zendilla niki fact finding mission e, iba dase fact finding mission e genocide, crime against humanity, war crime. Ehón war crime or bútore goille en hoór. UN e hoódde ki iba war crime, ziba niki añára sabut document só faiyí, iín dase war crime or bútore goille. Ei hísabe ibare war crime hoó zaibo. Ziba niki UN or spoken person asíl, iba dase yián hoiye en hoódde. Ehón ziyán news tula giyé, Bangladesh stop 115 Rohingya refugee seeking to reach Malaysia. Malaysia zaibálla buli zargói de manúic, aijja 6 April 2019, Bangladecóttu dase 115 zon manúic tara dase ki goijje, goijje buli hoór, tara basai loiye buli hoór Bangladec. 115 zon manúic Bangladecór refugee camp ottu zargói de manúic. Zone dalal dóra no fore, ze tara dalal asé, dalal ezzonó dóri no fare, kintu 115 zon Rohingya refugee ókkol dóra foijje. Oi Kutupalong camp ottu zadde manúic, Bay of Bengal ma zadde, boro turibolla, trolar turibolla, endilla 115 zon manúic dase dóijje en. Hoótte, iba hoótte dóijje en hoódde, cukkurbar dinire háilla. Ere dase 15 wán auto rickshaw mani baby taxi, 15 wán boriyore zadde, tara hoçé zadde, boro, tarare boro tulibolla zadde. 50 wá morotfua, 39 zon maiyafuain, 26 zon gurafuain. 50 wá morotfua, 39 zon maiyafuain, beçiyain, 26 zon gurafuain. Bekkúne 115 zon dóijje buli hoór. 115 zon. Rohingya koum, tuáñrare hoóidde ki, Bangladecór ziba niki police officer iba hoódde ki, ziba niki police officer, Bangladeshi police officer Anwar Hussain told, Anwar Hussain e hoódde. Tara hoódde Channel Asia News ore report yián goijje de. Hodún 115 zon Kutupalong camp ottu 15 wán dase taxi, baby taxi, CNG bori manúic zadde, 50 wá morotfua, 39 zon maiya, beçiyain, 26 zon gurafuain, beggúne 115 zon. Tara dase Malaysia zaibolla buli trolar ot uçibolla, fishing trolar, mas mare de boat, gasór boat ot uçibolla zadde, kintu dóijje en hoódde. Hono uggúa smuggler dóra no fore, dalal, ine dalal dóri ezzonó no fare en hoódde, dalal ezzonó dóri no fare. Oi Rohingya koumore hoóidde, bonnami ar hodún no foredde. Fottí din guli maramari, fottí din dase bazarottú sanda tula, baze dase human trafficker gora, sandabazi gora, emon maze raitta manúic gúm zai no faron, kessú dase geramot zargói, kessú mura goler gói, dhoore, fuain fuain dhoore dase maincé beci dure dure foóñsai der, Bormar bútore Rohingya koum zan loi kélar, foran loiyóre foran bazi lagar, ar eçé dase tuáñra human trafficker dó yoba tablet óite cúru gorí dase asé gaza, nica, zedún hátiyar besa kina, ba zedún asé ostro loiyóre sandabazi gora, ba zedún asé Bangladece hátiyar dóribo né tuáñrattú, ostro ba zedún asé tuáñrar mardar goríba né dinor duñza, guli loi loiyóre de asé keme keme duñriba né. Iín beggún Rohingyar crime. Iín beggún Rohingyar crime. Bangladecor foittó din midiyat añára no hoói hóbor iín. Ela no hoói de, koumor ekkán badnami. Ar baziyo Bangladecor governmentoré añára zeddúr fari eddúr hala torika loiyóre añára hoói di. Kintu añára edún crime iín no hoói. Endilla crime goródde manúic iínoré am Rohingya maa bóinain tuáñrattú basa foribó, izzot loi táa foribó. Tuáñra zetará sontarasi edde hórafi ham, dalali tabbegiri gorér, iínoré governmentoré lagai do, governmentoré dóriyoré tuáñra do, asé de belo. Ehón de asé ekkán hámaka message hoó forer. Hodin dóri de asé information de asé decór bútottu aiyér. Toi Bormar mazé zibá niki uggúa military de asé, military ókkole nizor commission, nizor military re de asé, nizor military court diyóre de asé, tarare insáf goríbo en hoiyóre. Zodi genocide or dara de zodi crime or charge tarar uore laiggé de óile, tara nizor court or mazé de asé nizor military insáf goríbo en hoiyóre hoiyé de tara uggúa panel ó bañdí diyé, court panel, military court, Bormaye, toi Min Aung Hlaing tara goijjé. Toi ehón de asé e court mani military ókkolor de asé ze zagar mazé massacre óiye, ze zagar mazé violence ókkol óiye, violation óiye, human right violation, insaniyotor hélaf zulum óiye de ze zagat, endilla zagar añárar koumor de asé Rohingyar ókcoromu ókkol ziín asé, tokoriban 12 zon foijjonto ókcoromu de asé Mondur uttorot de dointu, ede asé Rengo mazé logiyé, óre de asé gobá dibolla, military court or mazé gobá dibolla, Rohingya koume, Rohingya koumore hono kiyé zulum no gore, hono military ye zulum no gore, hono fulic fiyadaye zulum no gore, en hoibolla 12 zon foijjonto de asé ukkata Mondur uttorottu de dointu logiyé de asé Rengo mazé. Ukkata inor nam ó zani, ukkata honno honno giyé de iín ó hoi fari, tarar fura biography beggún asé. Lekin añára ehóno aijjó nam no dórir, kintu manúic iín Rengo mazé foóñsce, hon tarik foóñsce, hotúnot foóñsce, hon zagat giyé, hone logiyé, hon tana cóke logiyé, hon nemremuye logiyé, kenguri logiyé, hone basibolla logiyé, iín beggún añára hoi fari, koumor dhoóñr ekkán luksani óibo, koume insáf tuadde ottót, honó ekkán zulum no de, honó ekkán de asé ya no de sabut dibolla buli, de asé ze manúic ún giyó, onora koumor ikka saiyóre, onora e jinis ín no goró, fura koumor ekkán luksani ór, fura koumolla ekkán de asé dhoóñr luksani, koum zulum háiya koum, koum mozlum koum, koumor ikka sai nizor maa bóinain buli hoiyóre ikka saiyóre óile tuáñra endilla gobá no do, tuáñra endilla ham no goró, endilla koumor gola no haço. Kiyólla yián hoóidde hoddé óile, onora Bormar governmentor zeto bála kuwala ba kuwala, honódin tuáñrare decitta buli hoiyóre tuáñrare apna no, mani no loibo. Tuáñra no buzódde, tuáñrare ítara laluc di, ze ukkata gin giyó, ze ukkata gin giyó, ítarar nam ó zani, ítarar bafor nam ó zani, tarar foto yó asé, tarar beggún asé. Tar baze yó koumor muúntu no tulidde kiyólla, age tarare hoóidde, somzaidde. Rohingya koum mozlum koum, Rohingya koumor demak hóraf óiye de koum, Rohingya koum genocide háiye de koum, tuáñrare Rohingya koume zodi tuáñra yar baze yó no maniyóre zodi tuáñra sáza di, tuáñra zodi eçe zodi sákki diyó de óile, tuáñra hon hon zagar mazé ki ki sákki dor, ki ki gobá dor, beggúnor proof asé. Lekin zodi Bormar military ye duniyar genocide or crime ottu basibolla, charge ottu basibolla buli tuáñrare dahádde, tuáñrare muúntu luzaiyóre gobá dedde, tuáñra ze gobá gin dor, iínor zoriya fura Rohingyar gola haçi zargói, fura koumor gola haçi zargói. Tolla buli aros gorí tuáñrare, tuáñra mori zailé zogói, tar baso fura 40 lak koumore hótom no goijjó. Tuáñrar dóil 10 zon mori zailé goi, 12 zon mori gilé goi, aró 12 zon uçibo. Lekin tar baso din Islamor hátire, koumor hátire tuáñra dase endilla gobá gin no do, endilla misá gobá diyóre fura koumore, 40 lak koumore hótom no goijjó, tuáñrare mana gorir. Yián ehón ziyán news tullíre Radio Free Asia. The Myanmar military acknowledge deadly helicopter attack on Rohingya villagers. RFA dase yián headline goijjé. Lekin eçe hotá óilde dase ki, hotá ki hoódde yián onorattú buzá foribó. Hoódde Bormar military ye cukkurbar din hoiyé de tara 3 April or mazé só zon Rohingya dase helicopter attack ot moijjé de ói. Toi ar dase ek dozon foijjonto dase no zon hoiyé eçe. No zon gáil óiye en hoiyé. 18 zon bosi dong General Hospital ot asé, baze farat ot asé ya. Baze dase moijjé yó tokriban 17-18 zon, 50 zon uore gáil óiye, tara hoódde ki no zon, só zon moijjé en hoór. Toi ekkán hotá eçe tara dase hondilla misá hoór onora sóiya, ibá niki military spokesperson asé de Major General Tun Tun hoódde íte hoódde RFA-re. Hoódde 3 Aprilor mazé ziín niki manúic moijjé, éttor mazé hoódde Arakan Army ziín asé eri Mogor, ítara dase 150 zon asé de hóbor asé taráttu. Yián Sindong asé, Sindongor éçe dase 150 zon ítara aiccé de hóbor asé, te étolla buli uottú helicopter hámla goijjé de. 150 zon tará dase terrorist ókkol aiccé, ítarare hámla goijjé de. Te éçe dase ítara, ítarar fúañti, ar fúañti, er fúañti, the military runs, dase ki hoiyé, 150 oinno gín bóle guli maramarir mazé óiye ar kissú injury. Hoçiyar, hoçiyar. E terroristor fúañti bóle ítara, zettór mazé larái gorér, ettór mazé, ítara dase éçe accíl en hoór. Ei fúañti tará yó accíl. Tun Tun hoódde ki bóle hoilé, zettór mazé bóle larái solér, ettór mazé, terroristor fúañti, Rohingya koum bóle tarár fúañti accíl de étolla, ítarare maijjé de éçe, ítara yó dase, ki óiye de, gáil óiye de, ítara yó moijjé de bóle. Aró Bormar military torfóttu dase hoódde ki, ziín niki Rohingya ókkol dase injury ódde mara giyé, ín dase hoó farar manúic, ín dase er fúañti accíl de manúic, ei taráre dase Arakan Army hoódde ítara taráre, Mogor Army taráre loigiyé de, taráre loizaiyére, ítarar fúañti loizaiyére, tarár fúañti raikké de éçe, ítarare maijjé de éçe, ítara yó dase injury ódde moijjé de en hoiyé. Ítarare eiye help goríbolla bóli taráre dase loigiyé de en hoódde. Kissú maincóre dase eiye, Arakan Army zibá asé ítara balazuri gorí maincóre loizaiyére tarár fúañti goijjé en hoódde. Ibá niki RFA-r media reporter asé, íbaye dase sual gorédde. Íte dase uán no hoó en hoódde. Bormar military zibá niki spokesperson asé íte hoódde Rohingya ókkol keéngorí hoódde er fúañti sát dibou, honó hálotot ói fare de hotá noó. 2017-r mazé, 16-r mazé, zettór mazé Bormar military ókkole campaign solaiyé, operation solaiyé Rohingyar uore, ettór mazé Mog ókkole dase military sát di, 7,40,000 ttún aró bec Rohingyare decóttu neelai féla faiyé de. Héndilla eggúa októt, héndilla hodin dase zagat. Ehón tuáñra er fúañti zodi Rohingya sát der, Mogor fúañti Rohingya sát der hoódde óile yián keéngorí óibo? Yián hoiyóre sual goijjé, yiánor honó juab no de, yiánor honó ekkán yián no goré, íte explain no goré en hoódde. Tun Tun zibá asé eriya, te yiánor honó juab no de en hoódde. Ehón onora só, hondilla gorí yóre dase, bazai de tará, local public ore mari, er fúañti asé en hoiyóre hoi dirbo. Etolla hoódde Rohingya koum, ehón Bormaye dase dhoilla bodhoilla kahani ókkol gorówa. Ehón hotá óilde, Bormaye zeto misá hotá hoibo hoók goi, tará sózon maijjé hoónne, sózon to maijjé. Sózon maron yián crime noó niki? Yián loiyóre taráre fáñsa no za niki? Etolla ehón tuáñra dase genocide of the war crime, crime against humanity. Yián loiyóre tuáñra dase Bormar zalem ókkol, tuáñrare dase fáñcir rosir mazé ana foribó, fura Rohingya yián ibó. Tuáñra zeto misá hotá hoiba hoó, tuáñra óilde classic liar ókkol, tuáñra dhoóñr dhoóñr misá ókkol. Ei Borma koumore duniyair honó koume biccác no goré, tuáñra dase dhoóñr dhoóñr liar ókkol. Misá hoiya ókkol, tuáñra zuta ókkol, tuáñra dase Rohingya koumor nosol hótom goródde manúic, ei tuáñra zeto misá hoiba hoó.